Kapin 600 ang naggraduar sa School on Air kang Department of Agriculture, DYKA, kag sa kooperasyon man kang provincial government. Dya ginabug-usan ka mga mangunguma halin sa nagsari-sari nga mga kabanwahanan sa probinsya. Sa ngalan sang aton nga Secretary, Secretary Alcala, kag ang aton nga Director sang ATI, Director Salyot, isa ko gid ka bugal kag dungog nga ikumpirmar ko kamo tanan nga graduates sa School on the Air, Palay Check System and Palayamanan Focus on Goat Raising for the wet season. Congratulations. Sa inyo subo, no? Ang una ko lang nga masiling, nga so far ini ang isa sa pinakamadamo nga ginhiwat nga graduation sa School on the Air nga gin-conduct naton diri sa Western Visayas. Nagpahayag man si Governor Exequiel Javier nga magatugro ang probinsya kang kapin 1.5 milyones pesos para sa pagpamakal kang mga kanding kag manok. Kag bilang programa kang probinsya nga food security, magaalokar kang pondo ang probinsya nga nagalab-ot 3.5 milyones pesos para sa sunod nga tuig. Now, amo lang dya siguro sa bilog nga Pilipinas, eh. Ambay kon may dyan sa iba nga mga probinsya, nga may School of the Air kita, nga ginapaabot sa atun kahanginan, kang atun nga local radio station, DYKA. Kag bahul ang bulig sa atun mga mangunguma. Ano, bahul ang bulig. Kami mga opisyales sa probinsya, opisyales sa national government, wara kami tiyempo maadto sa inyong barangay, nga magtudlo kang mayad nga panugi sa pagtanom kang palay, kag pagsagod kang sapat. Para sa Ko Patrol, Peter Sadiwar.